Hola chavales, ¿cómo están? ¿Todo bien? Soy Santino Daza y hoy vamos a estar haciendo una comparación entre dos productos que tengo que son unos AirPods Pro, creo que era... Ay, no me acuerdo. Y bueno, eran unos AirPods, unos AirPods, lo vamos a decir AirPods, que son los de Apple, digamos. A ver, ¿se ven ahí en la camarita? Sí, se ven. Sí, andan obviamente. Así que nada. Y les quería mostrar este, que ya está en el video en el canal. Si le dejo acá abajo en la descripción para que lo vayan a ver. Y nada, se me perdió el otro. Se me perdió y me quedó uno. Y nada, quería hacer la comparación entre estos dos. A ver cuál es bueno. Está cargando obviamente. Cuál es bueno y cuál es malo. Así que nada, vamos a hacer la comparación. Acá tengo las cajitas, a ver, para que la vean. A ver, estos eran unos KC y T1C. Y estos son unos AirPods mini auriculares inalámbricos. Digamos. No le voy a decir la marca porque es True White Headed. Son esto lo que tiene que son. Vamos a hacer una comparativa entre los dos productos. Digamos, a ver, sería. A ver, vamos a cerrar esto. Sería entre la calidad de los auriculares. Sería. Que ya los tengo. Pero acá tengo chucherío. Chucherío tengo acá. Así que perdón. Vamos a mostrar la cajita nada más. Y atrás dice las instrucciones. Uno. Ya sabemos que uno es chino, digamos chino, se hizo en China, me lo trajeron el producto, digamos, lo compré y me lo trajeron, así que, y este es ¿de dónde viene? Producto de los Estados Unidos viene, este es chino y este es estadounidense, digamos la comparativa. Lo que yo quería saber es cuál suena mejor y cuál no, cuál es el que se puede usar y cuál no, digamos. Estos, a ver si se escucha, no se va a escuchar, pero estos son como, no son de plástico, digamos, no son huecos. Y esto, sí, este sí, este es un poquito hueco, mirá. Pero bueno, está prendido, así que acá está la cajita. Acá el problema es que me falta el otro, se me perdió el otro. Y este es de este lado, sí. Así que vamos a hacer la comparativa. Donde tengo mi celular, mi iPhone. No era un iPhone. Así que nada. A ver, no me acuerdo el Bluetooth del negro. De los. Son como los Samsung. No Samsung modelo, no me acuerdo. Son como los Samsung. Y estos son como de iPhone, digamos. A ver si lo busca. Acá está. A ver si se conectan. Están conectados. A ver la comparación. Mira cómo se ve. Lo tapa y no se ve. Lo que sí son muy grandes. Eso punto negativo. A ver. Lo que no me gusta es que está como roto, digamos, el producto, digamos. Y ahora vamos a ver lo otro, digamos, los de iPhone, vamos a ver. Bueno, sí, son los de Apple. Bueno, la réplica de Apple. A ver, que estos, a ver cuánto dice. Espera, perdón, vamos a hacer el de el de el chino, el del iPhone. Este dice que, espera, ¿dónde dice? Dice que es un modelo i2012, el nombre es KCI, el nombre del producto,
duración del tiempo del auricular es de 2 horas nada más. Y para escuchar música, todo eso son 4. Y son de que aproximadamente la cajita puede cargar hasta 70 horas, sí, creo que sí, no sé, no, algo así. El Bluetooth es de un HPI, creo, sí, algo así. Y nada, era eso. Y vamos a ver del otro producto. Lo que sí tengo de este. Lo que sí, estos tienen que. No, porque los pelos. Por eso no me saco. Esto lo que tienen que. No es que sean largos, pero se ven que son muy cosos. No, perdón. Estos son de China, están puestos en inglés. Están especificados en inglés. Pero viene de China también. No viene de los Estados Unidos. No. Viene de China. Está hecho en China. Dice. Y nada, a ver, vamos a ver. Tiene 100% de batería. Eso es lo bueno. A ver. Lo que sí quiero decir que, digamos, esto se puede usar para llamadas, para WhatsApp, lo que quieras, digamos. Y lo que te dice acá dice que el Bluetooth es 1.5, 5.0, perdón, 5.0 es el Bluetooth. Son el modelo, ay, no me acuerdo el modelo. Bueno, digamos, la versión de Bluetooth de los auriculares de estos son, la versión de Bluetooth es 5.0, la batería es de litio recargable, digamos que el auricular, la cajita es recargable. Permite contestar llamadas, lo que yo le había dicho, y la batería de cada auricular es de 55 megaamperios. Y la batería de la base de carga es de 400 miliamperios. Y tiempo de carga 2 horas. Así que nada, acá no sé qué hay adentro de la caja. A ver qué hay. No hay nada. Sí, cositas. Así que nada. Quería decirle eso. Acá tienen las dos comparaciones de los dos auriculares que ya están en el canal. Uy. Venga la cajita. Y nada. ¿Cuál le gusta? ¿Cuál es el mejor? Los dos son económicos, eso lo voy a decir. Y nada. Elijan cuál quieren y cómprenselo. Que están muy baratos. Están muy lindos. Yo les recomiendo más este que este, pero el que no puede se compra este y este vea. Así que nada, me olvidé decirle que tiene Bluetooth, tiene batería, tiene micro, tiene distancia con esto, digamos, y esto también obviamente. Pero lo que tiene esto, acá tiene un botón, no saben si lo ven. No ven, a ver, fíjate acá. Tiene un botón acá que vos lo apretás y acá atrás vos lo apretás y tiene como una lucecita que es azul y acá roja que están cargando los auriculares. Vos lo apagás y se apaga la luz. Está muy lindo, está. Y bueno, fíjense cuál les gustó más. Perdón, porque no lo perdí, por eso. Y bueno, fíjense, están muy lindos, están. Y lo que le quería avisar que, digamos, bueno, ahora no, pero le quería avisar que más adelante voy a comprarme estos auriculares, pero la versión más avanzada, digamos. Nada, quería avisarlo eso. 10.000 likes para, perdón, 10.000 likes. 10.000 likes. Me está sonando el teléfono, perdón. 10.000 likes para otro video más. Así que nada.
y suscribiros, activar la campanita. Le dejo todas mis redes sociales abajo en la caja de descripción. Y nada, bueno, adiós de mi gato.